Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa dan para subscriber Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Gimana kabar Anda? Saya di sini mendoakan Anda semoga dalam keadaan baik-baik saja dan selalu dilancarkan rezekinya. Dan terima kasih telah menonton video kali ini. Pada kesempatan ini Ramuan Herbal kembali hadir di hadapan Anda akan berbagi info atau wawasan baru seputar dunia kesehatan, lebih tepatnya yaitu tentang cara mengobati sakit batuk, baik itu batuk berdahak maupun batuk kering menggunakan cara tradisional atau cara alami, di mana cara ini sangat ampuh dan sudah terbukti dari zaman dahulu, yaitu menggunakan belimbing wuluh, di mana daun belimbing wuluh ini sangatlah ampuh untuk mengatasi batuk berdahak maupun batuk kering. Bagaimana cara mengkonsumsi atau menggunakan belimbing wuluh ini untuk mengobati batuk? Simaklah video ini sampai selesai. Namun bagi Anda para pemirsa yang belum bergabung dengan channel ini, silahkan bergabung terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini dan tekan pula tombol loncengnya yang ada di sebelah kanan agar Anda tidak ketinggalan video terbaru atau info terupdate dari channel ini. Baik pemirsa, kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda ambil terlebih dahulu atau Anda persiapkan terlebih dahulu belimbing wuluh secukupnya. Setelah itu Anda cuci bersih pada air yang mengalir atau Anda bisa langsung mencuci bersih ke keran. Cucilah sampai benar-benar bersih sebanyak 3 buah. Cuci bersih 3 buah. Kemudian cara untuk mengkonsumsinya ialah Anda bisa langsung mengunyahnya. Kunyahlah sebanyak 3 buah. Setelah itu ampasnya kalian buang saja, jangan ditelan. Perlu diingat, ampasnya jangan ditelan, Anda buang saja. Jika di tempat Anda belimbing wuluh belum berbuah, Anda bisa menggunakan bunganya. Caranya, Anda ambil bunga belimbing wuluh ini sebanyak 1 genggam. Kemudian cuci bersih terlebih dahulu. Setelah itu Anda rebus dengan air sebanyak 3 gelas. Rebuslah selama kurang lebih 5 menit. Setelah itu Anda diamkan terlebih dahulu. Setelah agak dingin, Anda tuangkan ke dalam gelas sambil disaring. Setelah disaring, Anda tinggal meminumnya saja. Minumlah beberapa kali. Insya Allah sakit batuk Anda, baik itu batuk berdahak maupun batuk berkering, akan segera terobati atau akan segera sembuh. Baik pemirsa, itulah info pendek yang saya dapat sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga info ini atau tips ini bisa bermanfaat bagi para pemirsa, khususnya subscriber Ramuan Herbal. Terima kasih telah menonton video ini sampai selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.